Mirando la cámara. Movimiento. Mira la cámara. El medio Boston te sale por 2.300 pesos. Hasta media Boston, ¿qué más? Wow. Me avisa cuando ya. Aplica todos los movimientos que sepa.
Gracias, Neo. No hay azúcar. No hay semilla de ¿Qué quieres, eh? ¿Cuánto cuesta el dorito? Para casa no jode. Con esta cabeza. ¿Cuánto es el pluma? Dame 500 pesos. O más. Ya, lo quito. ¿Ya? ¿Sí? Mira, para ahí donde está, guárdelo, papi. Vamos a verlo, Bran. ¿Cuánto tiene plata para comprarse un montado?